calaykum le yankaqsih yammaraw barti daagul arxibaay daagi masxassa. Ummunuh abbe Ismaacil Cumar Gelle tooguk Loomeh magaalal yelleh yandaffeenak elle xabbut libakteh yanaraxal axarra isi rasuuffankini yandebbema. Togorriikeh xayyuh inkih edde yangelenih yanindaffeena togorral tekkeh tokkel dardar abbahkaka anuukini warraye gumacatah tama daffeena tekkem. Daaguk addaffakotuy arsih daagu doolat abba Ismaacil Cumar Gelle asaakku inay tammandarat tooguk inay tammandarah racta Loomeh magaalala tengele Afrika hadxisu mecugaayak alliwak sugene daffeenatikinni yangele sugemi gamadala axarra isi rasuuffankinni yandebbema. Abeenim yab hinnay edde xabeenim yaabaay Afrikah inkittiinuh adwal Loomeh mandaral edde sugena maagoonala macarle madcay dirkile kinni mudeenim baddisaayih daxayri iwagittaamala. Tamakkel kah tablenni innah elle yandebbeh yan araxal kaadu xukuumata sacuuleti kinni doolat abba Ismaacil Cumar Gelleh tayyaara booral garaytemi tama madcah uduuruniki arxih tokkel baddisaay wagittam kinni amugirak tama madca elle mudeenim. Ummunuh abbe Ismaacil Cumar Gelle toogoh mandaral Afrikah abbubtilluk firmaheh toh firmah addal badittel amaanah safraanah kee bisu Afrikah baaduh bisuh marxu daddisaanamat kinni sittalluk taamitaanamat xabbisiteeni firma sittalih hayisteenini yayse daagu Fatma Ibrahim neh abeli. Tawaay firma sittalluk elle hayyeh yandintootay baditte safarah amaan kee bisuh marxu dadal wagitta dayyoosak sittal ken dayyoosa tittalluk abijigitalla. Idris Debi yoh Kongoh abbah yani kutbayexeh tokkel dikkiheh xabe marxuh tanime Afrikah doolatitte keeni faddimta taamoomi sittalluk yakduboonuhu kaddamaacatta heeni iyye Chad abbaay Afrikah inkittiinuh mijlisih abbah yani isiile carak iyyeemihi baddi ciftat sittalluk koositoonuhu firma elle hayyahayne tasaaki dintottu kadda fayda tikkitta Afrikah ummattah eddetani iyye. Ara calle saytun dintooya araxat hayyahayne abtol taamitnam naharsi maacatta nummah Afrikah inkittiinuh eglah abto tasxasse. Tikkitta Afrikah doolatitte ta dintoh xaddi abaanah elle taamitaanamat dayuk uktaanama iyye. Dintooy nummunuh abba Ismaacil Cumar Gelle kee gersi baaroorah abbobti inkih firma elle hayyahayteeye sinni badittel amaana kullim geddam keh madaca heeni sittalluk beyan bisuh marxut inkih nee xulseleyye. Agat mijlisih adoytiti séance ordinaire liyargenih caadak lukenen daffeenaniki namme hayto daffeenikini yellenini tama daffeena miraaxisem agat mijlisih abbah yan Muxamed Cali Xumadaay xukuumatle caraka naharsim nalaakahna Cabdulqaadir Kaamil Muxamed kini miraaxisemo. Esi daagu Fatma Ibrahim abenno. Tama daffeena miraaxisem agat mijlisih abbah yan Muxamed Cali Xumadaay xukuumatle carak naharsim laakah yan Cabdulqaadir Kaamil Muxamed miraaxise. Agat mijlisih abba tokkel abeh yan yaabala agat mijlisik hadaf ayyumti faydi yangixilleenim kinnim warse. Tama daffeena haddal maggoma loolit boositeeni naharsi mala caalam waadul hawa gamsoonuh yoysiroorixin malal faatixa haanam kinni. Namme hayto ke sidi hayto mala yisiffiyan siragle daamitaanam tasxasse. Agat mijlisih adoytit sidiyaxa malal inkim arxuk faatixisen. Hawa gamsaanan taddoome mala Paarisil geresanatta mudeenih yeneenih ellaxbohu caalamal 20 kee inek haytoh adda hawa gamsoonuh yellen daffeenal faatixisen. Namme hayto mala yisiffiyan siragle daamitoonuh malxina 10 kee 100 miliyoonih dollar abuuduh hirgitaanam tasxasse. Tamahak hadaf ni baaro siragle xeyak tawcuhu siragle kaalo araxat haanam kinni. Tonnah kaadu kaalo araxat haanam siragle melleba addah oobuh kadda tuddicile. Awaydi yibak ni baaro tabnayroh kaalo araxat leh siragle kiyye sarraka alsi kaalo araxat haanam niyaataanam warsen. Siragle melleba addah oobuh qukumat nabam tangiḥ-le arḥihi agatak siragle cirkatay sid diqsita araḥat heenimi. Tama cirkat siragle baahak duma siragle melleb kaddam qaali kisuge arḥihi gazwalak inkitiri 200 kuna franka aylamuk sugeenihi. Tawayah tugaḥtiki 180 franka yaylameenam. Gaazak inki litri 190 kuna franka suge tawayah tugaḥtek 100 franka yaylameene. Tamahak hadaf ayyuntal turabbuḥusaanam kinni. Tokkil agat miglisih abba Maxamed Cali Cummad abeh yan yaabala agat miglisik hadafa ayyunti faydi yangiḥ-leenim kinnim warse tohmay asaak tekkehtan daffeenake dawo elle raddenna ministiratke dibiteyat fanal nabam rufuka haytam caddoyse. Agat miglisih adoytitke ministirat fanal asaaku dawa kinni tekkem agat miglisile. Tokkil agat miglisih adoytaya yaabeh yani fiiruk issiru kinni heenimi Carta 25 kaftal. Tamakkele kahtablin innah tokkil usug heehyan issirulu Carta 25 kaftal bucureke laḥti ay durrih waadulyu fukkunin sugen puruje kahbaractim kinni issirem. Tama dibitele ḥiggilitem dokter abbatey agat miglisih adoytah yani kinni tokkil usug abeh yan issirili gaalafikkitay Itobbiya fan gerah carala tibbem marake sayda ḥayrih edda inkih tanim warse. Dagu cawwalayla tekkeki sissiguk biḥsaanam maya mandaraha tugaḥteki tokkile takkehtan cawwalaylake giti gitat kaadu takkehtan digilu inkih baacit sinnunum kinni usug warsema. Gaalafi giti caral kahhayyehen innaha tibbeke sayda ḥayrih eddaya gitak toomem daḥarisa araḥat haanam kinni issirem tokkile dokter abbati. Agat miglisih adoytaya siduḥak yaabe issiremi caalam waadulyoy sururuḥeenih yanin madca agat miglisil komisyonul dayyoyse wayyehenihi session plénière kak iyyan daffeenal elle mudaanam issire. Tohkah kinnimi usug isi tummabul elle dayyoyse yan araḥala tama daffeenata wakti keenik geram kinni warsem tama adoyti. Tama dibite nammehaytuh heehyan issirili 4 maraha faran ḥaagidi dayuk kaadu yagdubeenim kinni warsemi baarum mara tohut kaddam tacbisaanamat yaabe tama dibite. Tokkile naharsi issiri gaḥissemi dabaacake wahan gamsih malakahtan Amina Cabdi Adan kinni is ittem. Giti cawwalayla akke kalaanama numma biḥsay cawwalayla takkehtan wacdi tibbikak minnaye tibbeke sayda ḥayrih eddah inkihi garḥi kallah kinni ittem. Akattuh gaalafik gitih carah tugaḥteki rikek yan horta araḥat kahhaynimi tooggital Itobbiya fan duyyebiya bawaabiri kaddam si taḥeysah maggu cawwalayla takke kinni ittem. Tereen fakot yakkuwah yan wacdi tannah biyak tamannah kaadu biyak sugeenih yanin duyyeki ḥalli geyti mele kinni ittem. Nammehaytuh raddi gaḥissem caawim malakah yan Yaasin Xuseen Buux kinni usug iyyemi waktik wakti abud kah nacusubusemi naharsim dice wayteke sarray cusubuk beyni abudulu boolulu konoy kinni amut kak tanih iyyem. Agatak siragle carikataya Ceehasdel yaargeeni araḥat haynih siragle mellebi kaadu addah iyyam keh siragle waadu abud kah beynama ayyunta siragle ḥeyak nayfufem kehi siragle kaalu araḥat haynam keh kinni iyyem tokkel malak abeh yan gaḥsal. Togorrike ḥayyuk inkih edde ingleenih yanin daffeenayi togorri dardar abbah kakeni anaamuk warrayeh yan gumacataha togorri miglisil kinni daffeenini tokkili elle daffeenih yanin araḥala tonnah barriteh addala sayda ḥayri elle darrocowehtan araḥala maḥa tayseh daffeena kinni sittalih abeenim. Daffeenan doolata fakyan marake rakakay miglisiye ḥayyuke Togorri makaaban inkih edde yengelena. Aben daffeenak hadaf barri baaroora rabbahayte ciftaay sinam aaman waysissat koositoonu malsaanam kinni. Ta umeynitte qaraffan rabbahayte resimarak tuddih edde aninnaanihin fincissah taniya sinam abe keenikittam abtat tikkiyyaanam keenit nakkay iyyene. Maggo arooqal sinaamat tikkitte umaaneeke sinam mutqaagakkak tanim tikkitte umaane abtem ta ciftaa. Tannah tana ciftaa gaqinnaanihim abtaa rasukkil batli qarih amo rabbahayteh tani baysaanam faddimta arquko makaabanke kasle inkih itta elle geenih imkin kakiyyen. Daffeenal marii kabuk yaabehimmay amok waggahaynek iddih qiyyeenim inkih itta keenik qirak teneeh arqih ta ciftaa baaru qabsiisaanama yaanamakten. Num leeke maaqu keenih aqeewa num sinni dabaaqal kendayoowe kalaay tah diggahayneeh net. Tokkeli agatimid Igilisih adoytiki Cumar Adanke Cali cadoyta kinni yabtemeye barri baaruurak rabbahayte ciftat koositaanam faddinta arqu kinni usun yaabeenimiy usun yeenim aabennu. Aysa guuroh tutemeteh tanimmay ahat koossinnu wayna itteemihii haraktootiya gadda gacisneeh naqabul iita geyneeh baaro baysa oggole oonwanam warseenii nanuy aqarrakko dirii qarit nun raaqewaa bural nun raaqewaa ahim inkih nanqebe iyyeenii katlah tutemeetee lee forage ali qararo tekkee, ambulance qararo tekkee, iskol qararo yekkee neh maqem faramari neh baanam baysak manay ah neh baysam faddaamakteehittan iyyaanamalaa musaaqalli mulquleh yakke mari iitagee. Tah qarra casal furasala sabba codaba waysa Cafarak kaseellahaytammay makaaboneh nammarak akay qayyuy tagurri daddaarihmul daffeenih too daffeenak ah tikkimih waysa tabnasanatih gide waysa raseehada amaa waysiissa umaayni umeynitteeta gira gabatleh waysarra awkah raqmatu aytaah, awkah raqmatu aytaah, idaltuk raqmatu amaray waysa bennaanih gideekee beytay maaquk buralluk sugeenih maaquk bukkusaanah iskooluluk maaqu beyaanah ta umeynittek manninnal koosinnooh iyyaanamal daffeyte idoolaay tootiya aqarra maqekkel qabeenih dardaramul yaabeenih tawayna taysarra maqaneh raqti, maqaneh raqti koositennu. Waysarra daa geytam daa heele, qadda geytam qadda heele taysarra koositennoohu niimih bagunnoo cidelun. Umaane num ramada mali asaakuyna qayyu taguril kabukamme mari ideeke cisitikke mari inkim kakiyye ay umaanet koositinam faddinta iyyaanam iyye. Tokkeli wahul inkih itta geenihi dardaramuluy waysa ahimi a umaaneki faddimmi takket kaknamaate a umaane nek taadem faddinta. Ahimi waysa baarol dadannek taysamme baaro biso marqunek baysa ahimit koositinam faddinta iyyaanam iyyeeni. Toohmulu sinem inkimitte lamma dongolo maallinna. Togorriike qayyu préfet kinni yabbe iyyeh yammaral qiggiltemni usun kaaduna sinni leqaraka tama daffeenah luk sugeenih yenimtumma bulut kinni iyyaabeenimi usun iyyeenim Faatuma Ibraahim neh gabbaacele. Togorri préfet yan Cabdumalik Maxammad Banoyta tama daffeena maqeemit qabtam caayita iyye tama cifta tuddicaanam nakkale iyye. Diggaluko kaadu doolat sinni leqaraka sinni taama abeleeye kah abak sugeeninnahaay cicbiike doolat inkih inkih cagara gaqqa itteeh ta ciftat kah koositaanannah abaanam nek faddimta iyye. Tama ciftak innama isinnel baahinnaanimih sin mawgitnaay siinit koositenno iyye. Kaal qiggiltema qayyu préfet Qasan Daabale kinni usuk tokkel iyyeemihi tama ciftat abaanah yenin giqilo makaabanke kasle inkih inkimellette tama cifta kaadu abaanah yeninimid inkih baatil heenih iyye. Toh baarokkil batli qara takkehtan umaane arqihi baahah yammara kinni iyyehi toh baarokkil batli qaral dadal darrocoysoonuh abaanah yenin taamaay toh dadalah takkehtan taama gerekalat qulsah yammara iyye. Kulli qaddol dadalah takke Taama fanat yayseedeenih mirrayci waadoy tubbarutto ke caafiyat caddol inkih makaaban inkih sitta elle geenih sittalih yubleenih tohul inkih baatil heenih dardalamul yelleenih yen daffeenal. Dagarak rikeek mooyal han raadiyuh fakootuh afayda caafiyat wazaarat takka toddetaadi makaabi Axmed Rooble ke Qatar irga etti anuku fakootu afayda Arraxmah daktaral kinni abeenim. Tokkeli sidih camalak foocat kak anuk kinni tokkeh fakootekkemi arxih caawe Malak Yaasin Xuseen Buuxu cunaaneta ke espar malak ke tirfi malaka kaaduna camdi miraax Jeneraal Zakariya eddi anuku kalaha Kuwait irgatonah kaadu irgata Kuwait fakni baadol awlaatu yan Caajil Almaraakib ke Afrikah addal Arraxmah dhisoh abbah yan Sacad Al Cuteybi kinni to afaydah fakootu kaaduna abtem. Kuwait dowlatih irga ke Afrikah koomite sisik cato abta abbah yan Cabdul Ogani ke rasi ummata ke camdi sacolti tama afaydat yangaloonuh to arxal elle sugen irem decsita raadiyo binaadamti tonnah mooyat leh yanbiyoka kak tayyaacih aalat kinni to Arraxmah madabal awaya heenim. Tama aalatay Arraxmah daktarih addal geytimah yani kabutih ummatah mangom deceleh arxih afa baadolakah garak sugeenih yanin daylakteyna kinni to madabal kinni geytimam kaaduna. Tama ayruh afayda tabcicay Sacad Cuteeshi caalamal Afrikah baadodah addal geytimi haytaatan Arraxmah dhisoh abba kinni kutba haytemi fiiru gabuti xukuumatih abbah yan Ismaacil Cumar Gelleyi tama tonnah abneh nanimili tama ke gufisnuh uneh catti heehiyah gadda gaxisna iyye tama aalat kaaduna gabuti ummataha tu dhacam kaaduna caagitnah ake carag Kuwait awlaati tama afaydat axdurem rufuyo hayta eddeyi baadoh mari abeh yana mice abto rufuyo hayta kinni iyyem. Tubbarittu wazaarat takka toddetaadi makkaabih yan Maxammad Cabdalla Ayuub asaaku kirippen arxala xurrike takkuwayta taamumih araxat yan ciku kinni daffeena tekkem. Yayseh yan daagu Ibraahim Faatumak aapen. Ab tubbarittuh bisoh madxo faddiima ta iddigah ossintina geyaanam kehi yakke kobor UNESCO eddetani kinni fakkimteme. Tohi sabbatah haysiteenih yanin daffeenah fakkimi yakke wacdi sugteme Jibuutil UNESCO awlaytuh yan Idriis Yuusuf Cilmi ke geyaanam fanan iddigah caalimtuh yan Jacques Dutoit arxal sugen. Tubbaritto wazaaratak toddetaadi makkaabe abeh yan yaabih addat nagay dikkihe cabemme. Daagiteelo ke tabantabsi iddiga tubbarittoh urruh abanbarissot edde culsaanamat yaanam kinni. Urrut abanbarisso candaffe bahsiisoonuh duma abak sugen barissok faydah tan barisso urrinek geyama rasuh ke rasi dhayloh inkih kadda fayda allele iyye. Asaaku tohi sabbatah massossu hayne daffeenal candaffele baritto urrinek geyama barisso yascusbuseenimi iyye. UNESCO afak yaabeh yan midigih yan Jacques Dutoit kaadu abe yab to massal yeneh urrut abanbarisso faydah elle tayse gurral tu barsaanam faddim taama iyye. Asaaku fakeenih beerih ayol kaadu edde sugelon tafardit. Tokkele tubbaritto wazaaratak toddetaadi makkaabi Maxammad Cabdalla Mahyuub kinni yabtimi usug iyyem kaadu Ibraahim Faatuma nih gabbaacili. Tubbaritto wazaaratak toddetaadi makkaabeh yan Maxammad Cabdalla Mahyuub asaaku kirippenil xurrik takke wayta taamumih abtot yammarah ciku takke daffeena fakootul yaceh yan kutbala urru mice barisso ogeyoonuh tannah yan kobor kadda tuddic allelem kinni caddoosemi toh urri beera yan saakuh tayseh tan baritto midhatle baritto geyoonuh kadda cato keenih akkele iyye. Daagiteelo ke Taban tabsi iddiga tubbarittoh urruh abanbarissoh edde culaanama yaanam kinni iyye urru ta abanbarissoh qandaffe bahsiisoonuh duma abak sugenbarissoh faaydah tanbarissoh urrine keggeyamaa rasuu kee rasi layloh inkih kadda faayda alleleyye. Inab madabala iddiga cigu administración addal ressources humaines deqsitah yan iddah taamomi leh yammarat kinni abeenimmo. Tama baritto keenih abaana kada faayda kaakkanna kah abaanah yani mari sinni taamah addal faddimmi ittah tanas cussi kee taamita marah geessisa. Taamah addol elle abaanan faddintah tan gurritte kinni tokkel keenih warseenimi tooca faaydat edde tengelim taama wazaarat takka todde taade makkaabe yan Cabdalla Cumar kee administración caagiida wagitti haytah tan taamomih abbah yan Cabdalla Dirir kee inab madabih abbah yan Sharmarke kinni elle sugtemo. Taamah tokkeli taama malakak todde taade tamna makkaabeh yissiddigemih iddiga ciguh abaanah yanini cigmissem kinni yissiddigem. Gibtelecom tonnah kaaduna cusba madabayi teknolojih rikek yeeregeni duma laggaar elle sugeh yan arcal kinni diseloonumo. Tokkeli teknolojih Teknoloji madaba Gibtelecom madab inkih tonnaha arah kah hayte toh duma edde laggaar elle sugeh yan arah kinni to madab elle gahtu haytama ye to proje rikkeke marotom malyun dollaar kinni faddimelemi tokkeh maalu Gibtelecom kee Hindiyaha kinni sharikat ahelemo. Tokkel kaaduna ertedeh afaggeddeh tan ekkiibi duma laggaar elle sugeh yan arah keeyi tokkel taamomi elle geddah tan gurritteh daagu kinni abeenimo. Tokkel kaaduna tama taama fakkimtu haytah tan saaku 3000 yakkeh yammara kinni taama kak awcelemi toh kaaduna nibaadoh bisoh marxu keeyi maddurkital fayya kinni tambuleh iyyem tokkelle mas'uuluh gahwah yan num. Lakkal kaaduna sport wazaaratta Turk allaq kak iyyaanah yanina digirihi tonnaha iddiga kinni elle bartaanah yanin gurritte ascussi midig kinni keeni bahayni ascussi Xasan Guleti kocso bural keeni abaka sugtem. C'est la partie où on va faire la liaison entre la COP. Caalamak imeeteh yan midigi Carlos deqsita kinni tokkel keenih abtem tama baritto Oktoobaral saka 8 yibdeceenih ilaa 24 kinni edde sugeloonumuyu tokkel Turk allaq adomare kak iyyaah naafatta gaysa lebarakah innah digirihi faddintah tan baritto geyoonuh cundaane takkeye sport wazaaratta rikkeek midig kinni kah baaheenin tokkel gaysa lebarih digirihi tonnah elle yastecmiloon waaninnaakkeey elle yabbireenih yanini faddintah taninnah ascussi kinni to midig keenit abem. A discipline, cusba discipline kinnuku, dadal doca discipline kinni, cundaane taka inkihi nacam, macarruk edde tangaleeni, edde taxdureeni, kak tastafiideeni, beera asaaku, lansi abehen discipline beera kaadu, kataatak ractu haytan sin kinnuku, to wacdi faya haytaana, asaaku national akil lancement officiellement aka formation akil kah yakke yan discipline, sarra kaadu, afa baado kaadu kak gadah raacitunu, toh edde ractama asaakih a formation macarruk taxdureeni, edde tastafiideeni, kaadu, sin caaditnah, insha Allah. Kaadu, arxi hanimi, asaak hay minister faami de sport anuku, to wacdi, annah yan cusba discipline kinnuku, kaddannah rufu kah haytite kinni, kah kinnimi maxay, fédération, cusba fédération kinni takke wayi, maxay a discipline résultat sanatadat dheyh baa huduuda yan discipline kinni. Discipline a faagelah ka asaak akkellah hayteni faagelah yaana faagel yakke yan discipline kinnuku. To dheyh dadal duuda yan discipline sini kadxe. To wacdi, wazaarattah fakananu kaadu, sin ciku sin lihnanno, sin degwaknanno, minister kaadu aytukumah ka directeur ka adxusi kenna aytukuma sin yexe, wazaaratta sin lihtani, nanu ka sin lihnani, insha Allah, bisu adxetunu, unkac sini kenna. Gabooti préfecture tawa ina malsi gide kinni tama hattani meyye toh inaytam mandarala nadaafatta ke gititte yay maaqoonuh abaanah yaninne taama kinni. Tasaaku fireehaytoh arrondissement ke agat puulisahatoh lukkinni tama kele gitittek duyye ekaleeni meyye toh elle tekkemi balbalak teenef deqsita qaafat kinni. Tama kel fireehaytoh arrondissement Abba Cawwaale Cide kinni miraaqissem tama duyye gitakkaltiitoh inkih baaru yay maaqoonu inaytam mandarala gititte farakka hoonu kinni gitittel gitamaliinoh kaadu yabbel diseenisinen duyye gititte qarumaani bahsissam ke gitittel bawaabira gere kaltuhu gere kalakkenni sukte meyye toh gerak taway préfecture kah naargennah nammalsi gide kinni edde enani meyye inaytam mandarak wayayre keffan kinni geraana mayi tasaaku balbalak teenef kinni elle maqsiteeni meyye sinnil qarakka tama kele qaskar ke préfecture inkih elle maqsiteeni tama qaafatih ayyunti kaadu qarmacu kinni keenih gare meyye sinnil qarakka préfecture kaadu tamaha Cawwaale Cide yeb fireehaytoh arrondissement préfet enni kinni usugu tama kel abeh yayyaabal fiiruk qaafat ayyunti ken elle qateemi nabamru fukaahaytam kinni edde yaabemi abaanah yaninne taama keenil dabbaquwak. Rabi may 3 kinni daaguk elle qabut tani meyye Maxammad Qummad Ibraahim kinni rabbaasitte meyye usugu afaqaa gidaytu sittalluk abit malaakak ina saqal kinni kassuge meyye tagurri dardaarak kaadu qammih kinni suge meyye usug élevage araqal taamitak sugeh dayluk liqeeyluk sugeh 1930 ke firiyih tagurral yoobkeh dayluk taban ke liqey kinni luk suge meyye tama raba yoobbeenik gamadal afaqaa gidaytu sittalluk abit wazaarattal taamita amaraake afa baarurah nirasuh awlaytitte afa baarul ennita inkih taqziya farmu kinni ruubaana maaye kay Rabih addunyak taysi akeera yaqaaye kay kiraaqeh yanna buraarih maraaye Sultaan faamih inkih iimaanke sabri yaqaay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajiquun. Qaalan daagu kinni elle tabennummu Ciiraaqak Bagdaad magaalala sidiiqah araqat abeenih yanin ganot kottonke kone yakkeh yammari edde rabeh raayem warsaana yayse daagu Yusuf Gumcatik aabenno. Iraaqak inaytah raqta Bagdaad magaalal kimal sidiiqa may 6 katikki kottonke kone kamu yakkeh yammari edde rabi. Iraaqak kilbatat raqtah tam magaalay Shiica mari elle mangultekke sinni nabsi baqiseh yannu 30 ke kono mara cideh laxtama kamu yakkeh yammari edde mudduumeh raaqe ta habtem Islaamiga alsini mugaacisa tangaadili kinni maqadduyseenih tanna tam may 6ka sidiiqal sah maqarluk gerseenih masuginnunu. Aki qaralla tirfi qaafatal abeenih yanin may 6ka sidiiqa buulu kamu yakkeh yammari edde rabeh tonnah kaaduna elle qabon may 6ka qaskar madabaaye Sunna numuye Islaam gaadili abtah tanimma baatil kinni maqadduysi burha mari elle geytimak kella abeenim tama may 6kuke edde gerseenime Ciiraaqa qaskarke ken qugultaatan qaskar iile gaadgeeni yanin Islaamiga alsini mugaacisa gaadile maqarlu kellitana Musul magaala keenik beyaanamih malah bugulyen. Koona galliyi sidiiqa muknan kaqisak sukteh tan tuubuk way abri daagi amma gidit nikyaadeh adaqalluk nitesselelen kulsali gaddageyaaye mici baraay. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.